Tangsalo Uttor Maharanipur amchaini Prakash Debbarma boni mamini rang tisana bagwi Telemurani Gramin Bank o phaimani. Boni mamini rang 6 lakh tisabaiwi phaimani yagulo khoroksa siniya borok bono naichomwi tongo. Prakash Debbarma o rang tisajakno Bolero malkhungo tonio. A jora khoroksa siniya borok bono kaisa spray sarwi rio. Prakash Debbarma Telemurani kaisa hardware phalnogo manwi paina thangmani jorao o siniya borok haino hai spray sarwi rio. Spray sarjakma bai boni bwsak motok sajago. Prakash Debbarma bwsak motokjagwi mwkhang suna thangkheno a jorao o siniya borok boni bag ni rang twiwi kharwi thango. Prakash Debbarma sakha, o siniya borok bono wainwi spray sarkha hwnwi kok silsakha. আজকে আমি ব্যাংকে থেকে টাকা তোলার লাগি আসলাম আর কি। এরপরে টাকা তুলছি 6 লাখ টাকা। 6 লাখ টাকা, টাকা ওঠার পরে আমি ওই cement rod loan লাগে দোকানে গেছিলাম। Cement rod লইছি 7120 টাকা। এরপরে তো গাড়িটা যে সময় লোড হইতেছে, ওই সময় আমার পিছন দিকে আইয়া কেটা জানি ওই স্প্রে দিয়ে দিছে আর কি, চুলকানির স্প্রেটা। যে সময় চুলকাইছে, সেই সময় আমি সহ্য করতে পারছি না, দোকানে গেছি জল লওয়ার লাগে, 20 টাকা দামে একটা জল লইছি। জল লইছি, যে সময় আমি ওই ব্যাগটা গাড়ির দিয়ে সাইডে আমি ধুইতাম গেছি, সেই সময় ব্যাগটা কেটা জানি লয়ে গেছে। এই কোন ব্যাংকে থেকে টাকা লইছিলেন? ত্রিপুরা গ্রামীণ ব্যাংক, তেলিয়ামুড়া ব্রাঞ্চ থেকে। Prakash Debbarma Telemura thanao koktwma rohorkhe thanani OC Subimol Barman o patimung thaio phaiwi sokphaikha. Police o patimungno cherwi naina bagwi bank tei hardware phalnokni CCTV footage no naikha, phiya sikokno romwi manliya. Bureau Report, Kokkhorang.